Myitkyina Saradaw Sasana, Sagu Rem Wa, Wa Saradaw John Mangawn La Sam gaw, Danai Jaw Ginwang na nawku hpung masha ni hpe sa du kawan na matu, Jun shata 28 ya shani, Danai San Patrick nawku jawng wang de du shang wa ai. Danai Jaw Ginwang de sa du kawan ai Wa Saradaw John Mangawn La Sam hpe, Ginwang up wa jau, Peter Labu Naw San hte nawku hpung masha ni mung, Wunpawng Htunghking Madum Sumpyi, Mahkawn Yu Ngwi, Htunghking Magun Sha Lit, Htunghking Nhtu Nhpye N-ga ni hte kabu gara hkap tau hkalum la ai. Wa Saradaw hku nna mung, Ginwang up wa jau hte nawku hpung masha ni hpe n ging n dan ai rai tim, ya na zawn, shi hpe kabu gara hkap tau hkalum la ai majaw, chyeju dum ai lam tsun ai. Hpe n ging n dan ai rai timung, Karai Kasang a shi a shangun ma sagu rem langai, Saradaw langai hku na, kabu gara rai na hkap tau hkalum la ai majaw, ndang tsun ga chyeju dum ai. Dai ni e, nanhte ni ngai hpe hkap tau hkalum la ai gaw, ngai hpe e tsawra nna, ngai hpe e matsan dum nna, lata la sai Karai Kasang, Madu Karai Kasang hpe nanhte hkap tau hkalum la ai. Ngai n ging n dan ai rai timung, Karai Kasang ngai hpe e shi a sagu rem wa langai mi shatai da sai hte maren, dai ni nanhte mung ngai hpe ndai zawn ni na hkap tau hkalum la ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju nanhte Karai Kasang kaw na lu la sai ngu hpe tsun dan yu ai. Dai ni ngai nanhte hpang de sa du lam gaw, Karai Kasang nanhte hpe e gade ram tsawra ngu hpe tsun dan yu majaw sa du rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte myit n kaji ga, ndai yak hkak ai ten hta anhte grau grau akyu hpyi ga, ndai yak hkak ai ten hta anhte kahkyin gumdin nna, Karai Kasang kaw manoi mana nna sak hkrung hkawm sa yang, dai ni nanhte anhte hkrum katut nga ai, anhte nanhte hkawm sa ra nga ai yu yak jam jau ndai lam ni yawng gaw shaman chyeju tai na re. Dai ni ndai shara hta e ngai nambat langai sa du ai, Karai Kasang ngai hpe ndai shara de du na matu chyeju jaw ya sai. Dai ni anhte nanhte hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw na matu, anhte hkrum tsup ai re. Anhte ra nga shaman chyeju hpe hpyi la ga, anhte rau jawm hpyi hpyi ga. Ya ndai ram law ai, Karai Kasang hpe tsawra nna, sa du nna Karai Kasang man de sit shang ai, ngai hpe hkalum la, ndai hte ma, myit hkrum ai de akyu hpyi yang, anhte akyu hpyi ga hpe Karai Kasang gaw teng sha madat ya ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Jun shata 29 ya shani, Saint Peter and Paul laban shani, Danai Jaw Ginwang na nawku hpung masha ni hte rau misa hkungga jawm nawng ya ai. Misa hkungga garai n hpang yang, Jaw Ginwang a zuphpawng gawk ningnan hpe hpaw shaman ai hte, Jubili jinghka hpaw ai lam mung galaw la lu sai. Ya na zawn Jubli chyinghka hpe jau ginwang shara law law hta hpaw tawn da ai gaw, Jinghpaw mung hta ya ten byin taw nga ai mung masa nsin masa, hkawm wa hkawm sa yak ai lam ni a majaw, hpung masha ni nga ai jau ginwang na nawku jawng ni hta myit mada lam a Jubli chyinghka hpe sa du hpaw ya ai rai nga ai. Misa hkungga hta nawku hpung masha ni marai 246 n-gun shaja chyeju kumla hpe hkam la lu sai. N-gun shaja hkam ai lam hpe Wa Sara Daw hte rau Wa Jau Kaba Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu kaw na karum la ai. Wa Jau Kaba Peter Hka Awng Tu n-gun shaja jaw karum la ai lam hte seng nna, Wa Jau Jerum Nding La Raw kawn ndai zawn sang lang dan nga ai. Wa Jau Kaba Peter Hka Awng Tu gaw Myitkyina Sasana Wenyi ngu ai Vicar General rai nga ai shaloi, dai ni n-gun shaja jaw ai Sakramen du jaw ai lam hta e, Wa Sara Daw a lagaw lata tai let e, anhte Sakramen du hpe jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni, mi shingteng ka wa ai hkying ten hta mung, Wa Sara Daw John Mawngawn La Sam a amying hpe sha, anhte n-gun shaja Sakramen du jaw ai anhte amying hpe la mu ai. Misa hkungga ngut ai hpang, majan a majaw, tinang a mare buga hpe tawn da ra nna, hpyen koi yen hprawng du ai hpyen yen masha ni shanu shingbyi nga ai, Danai Kinsara lawk na, Saint Joseph hpyen yen dabang de sa du kawan nna, dabang lihkam sara ni, hpyen yen masha ni hte hkrum shaga ai, n-gun jaw ga, hpaji jaw ga ni tsun ai hte kyu hpyi shaman da ya ai. Danai jau ginwang hta, 2024 ning jahpan hte maren, hpung masha ting gaw 4314 nga ai rai nna, hpung masha jahpan 7193 nga ai lam chye lu ai. Danai jau ginwang gaw, ya ten du hkra, nat jaw hpe kau da nna, kashin kamun hkam, Catholic makam masham de shang wa ai hpung masha ni law law nga ai jau ginwang mung rai nga ai.